Merheba, merheba şar ma. Ez êr mi waşt yo çî newi ra bicerib. Zê bon ben se, yo parçe derg Gaxon ra yo parçe biyar tiya. Gaxonê 2020 yo Antalya. Ez ê bon ben û niben. Ine sadece yo denimi nibise ez qişe kena. Bese zaten ma yona çî kefş kerd. Ez ey ser binê xeftîya êr. Ez ê bon ça de eşkena vînê. Inî sifte biyar war. Ard war. Etya ra. Biyar etya. Bêr etya. Niben herhalde. Inî vîdeo Gaxon yo hefto ez ser vineta, vizêr yo montajî newi dî, newi ra montaj kerd. Ama montaj êr qedîye, tom 10 yo vîdeo mon ra vîja. Her sanatçî ma, her şaîr ma, mi cir çîyî montaj kerd. Vizêr yo montajî newi dî, newi ra montaj. A semeda zî İsmail Polat, merhaba. Ez a wazena ey vîdeo barik, gonî program, vîdeo derg a semed qebul nikên. La ez ê bon sinî ben ya. Vîdeo derg sinî ganî programî nibên, ez a wazena ey fom bike. Ez ke şima çoy nibînena, ez şiya Google azika gêrina o vîdeo. Zê bon. Senî çi eşkenê vîdeo biyar? Allah Allah. O niye? Name demagî pê kopyakerdişa nîyen. Ez ê von ine bin ra eşkena biyar. Ez ê von etya ra tuey çi eşken biyar. Etya ra a ine. Akir. Şima weş.